Creía que el mar de Santander me tragaría antes de que mi secreto lo hiciera. Mi padre me encontró con las venas abiertas una noche de tormenta. No por muerte, sino por un beso robado a un hombre que olía a sal y a libertad prohibida. Hijo de puta. ¿Eres uno de esos? Me escupió. Y en ese instante, el Cantábrico rugió como si aprobara su furia. Mientras yo sangraba no sangre, sino verdades que me ahogaban desde niño. Me llamo Miguel Ángel. Tengo 28 años. Y en esta ciudad de fachadas engalanadas y almas grises, soy el hijo que nunca encajó. Mi padre, Ramón, es un pescador curtido por décadas de redes que pesan como culpas. Un hombre que reza el rosario con manos callosas y maldice a los maricones que vienen de Madrid a estropear nuestras costumbres. Mi madre, Isabel, cocina fabadas que humean como sus silencios, siempre mediando con ojos que suplican paz, pero que esconden el terror a un escándalo que manche el apellido. Y yo, el mayor de tres, cargo el peso de ser el hombre de la casa desde que mi hermano pequeño se ahogó en una resaca a los 10 años, un vacío que mi padre llena con expectativas de nietos y una nuera devota. Santander es mi cárcel dorada, el Palacio de la Magdalena brilla al sol como una promesa falsa. El Sardinero rebosa de familias perfectas paseando bajo sombrillas. Y el puerto, donde sirvo cañas en el bar El Ancla, huele a fritura y a juicios velados. Hace 3 años, Adrián irrumpió como una ola inesperada. Venía de la capital, con su pelo revuelto y una cámara colgada al cuello. Fotógrafo freelance que capturaba la esencia cruda del norte. Lo conocí en una noche de sardinas asadas en la playa del Sardinero, donde el humo de las brasas disfrazaba nuestras miradas. Él pedía otra ronda. Yo servía con manos temblorosas. Y cuando sus dedos rozaron los míos al dar el cambio, algo se rompió en mí, el caparazón que mi padre había forjado con sermones sobre ser hombre. Nuestra historia empezó en las sombras. Adrián alquilaba un ático en el centro, con vistas a la bahía donde los ferries zarpan hacia lo desconocido. Me invitó a ver unas fotos. Y allí, entre impresiones en blanco y negro de acantilados erosionados, me besó. Sus labios sabían a vino tinto y a desafío. Y por primera vez, mi cuerpo no fue un traidor, sino un aliado. Eres hermoso, Miguel, murmuró, trazando con los dedos las cicatrices invisibles de mi pecho. Yo, que había fantaseado con mujeres en misa para acallar la voz interior, me rendí. Pero el amanecer trajo el pánico, volví a casa antes de que el sol tiñera de rosa el mar, lavándome el olor a él con jabón de Marsella, jurando que era un error. No lo era. Adrián se convirtió en mi refugio precario. Nos veíamos en su piso los jueves, día de mercado, cuando el bullicio de la plaza porticada ahogaba mis ausencias. Él hablaba de su vida en Madrid, de padres que lo echaron a los 17 por ser un pecado, de bares en Chueca donde el amor fluía libre como la cerveza. Aquí puedes ser tú, insistía, mientras fumábamos en el balcón, el viento salino enredando nuestros cabellos. Yo quería creerle. Pero Santander no olvida, en el bar. Mis compañeros Pepe el Cojo y Luis el Barbudo contaban chistes sobre los raros que bailan en la discoteca Dublín. Y yo reía, sintiendo el ácido subir por mi garganta. La familia era el yugo más pesado. Mi padre, con su reumatismo que lo doblaba como una rama vieja, me presionaba cada domingo en la comida: búscate una moza decente, Miguel.
La vida no espera. Mi madre asentía, sirviendo el vino con manos temblorosas, sus ojos implorando que no la defraudara. Carmen. Mi hermana de 20 años. Soñadora con ojos como el mar en calma. Me pinchaba, ¿por qué no sales con nadie? Eres guapo. Como papá de joven. Le mentía con sonrisas forzadas, estoy esperando a la adecuada. Pero la adecuada era él. Adrián. Con su risa ronca y su forma de mirarme como si yo fuera una obra de arte. No un camarero con deudas y dudas. Las grietas se abrían sutiles. Una vez. En el supermercado del Corte Inglés. Vi a un vecino chismorrear con mi madre sobre esos dos tíos que se pasean de la mano por el centro. Ella palideció, cambiando de tema con una excusa sobre el precio del bonito. Esa noche. Me miró mientras cenábamos merluza en salsa verde, todo bien en el trabajo. ¿Hijo? Su voz era un puente frágil. Y yo crucé con una mentira, sí. Mamá. Todo bien. Pero dentro. El mar rugía. Y yo me ahogaba en él. Adrián notaba mi distancia. Estás huyendo. Miguel. ¿De mí o de ti? Sus palabras eran dagas envueltas en terciopelo. Le contaba fragmentos, el padre que me pegó la primera vez que me pilló mirando un anuncio de Calvin Klein demasiado tiempo. La iglesia donde el cura hablaba de Sodoma como si fuera el vecino de al lado. Él me abrazaba entonces. Su calor disipando la niebla. Pero el miedo volvía con el alba. Como las gaviotas que graznan sobre el puerto. Así empezó el drama, no con un estruendo, sino con el goteo constante de la marea, erosionando mi alma. Amaba a Adrián con una pasión que me aterrorizaba. Pero cada paso hacia la luz era un riesgo de naufragio. Santander. Mi hogar. Se convertía en mi verdugo silencioso. Y yo. Atrapado entre el deseo y el deber. Me preparaba para la tormenta sin saber que ya había llegado. Los días se estiraban como las redes de mi padre al amanecer. Pesadas de peces muertos y promesas incumplidas. Adrián y yo navegábamos en aguas turbias, encuentros robados en su ático, donde el sol filtrado por cortinas de lino pintaba nuestras pieles de oro falso. Y despedidas apresuradas en callejones que olían a orines y a olvido. Él me enseñaba a amarme. A tocar mi cuerpo sin vergüenza. Susurrando, eres mío, mientras el mar lejano murmuraba aprobaciones. Pero en casa. El silencio era un verdugo, mi padre tosiendo en la salita. Viendo la tele con programas de cacerías donde los hombres son lobos. No presas. La humillación empezó pequeña. Como una astilla bajo la uña. En el bar El Ancla. Pepe me dio una palmada en la espalda después de una noche de copas. Oye. Miguel. ¿Tú no sales con esa rubia del supermercado? Parecías un toro en celo. Reí. Pero el estómago se me revolvió como el vino agrio. Luis. ¿El de la barba? Soltó, mejor eso que acabar como el maricón del ayuntamiento. Dicen que lo pillaron en el baño del ayuntamiento con un concejal. El bar estalló en risas. Vasos chocando como cadenas. Y yo brindé con ellos. Sintiendo el veneno filtrarse en mis venas. ¿Cuánto tiempo antes de que vieran mis ojos desviados? ¿Mi forma de mover las caderas al servir? En casa. Era peor porque era sutil. Mi madre lavaba mi ropa con un esmero que rayaba en la obsesión. Olfateándola como si buscara pruebas de pecado. Una vez encontró una camisa con un leve aroma a colonia masculina, la de Adrián. Amaderada como un bosque cantábrico.
¿De quién es este olor? ¿Miguel? ¿Has estado con amigos? Su voz era un hilo tenso. Y yo balbuceé algo sobre un compañero del bar. Pero sus ojos se nublaron. Como el cielo antes de la lluvia. Esa noche. Rezó más tiempo de lo habitual. El crucifijo balanceándose como un péndulo de juicio. Adrián sufría conmigo. Pero a su manera, planeaba huidas imposibles. Vámonos a San Sebastián. Solo un fin de semana. Nadie nos conoce allí. Acepté. Temblando de excitación y terror. El viaje fue un sueño febril, conduciendo por la costa en su viejo Seat. Riendo con la radio sintonizando flamenco que no pegaba con el paisaje verde. Besándonos en una cala escondida donde las rocas nos ocultaban del mundo. Hicimos el amor con el sonido de las olas como banda sonora. Su cuerpo sobre el mío como una manta contra el frío del norte. Te quiero. Miguel. No como amigo. Como hombre a hombre. Sus palabras me anclaron y me hundieron al tiempo. Pero la vuelta a Santander fue un despertar brutal. Mi padre me esperó en la puerta. Brazos cruzados como barrotes, ¿dónde has estado? ¿Carajo? Tu madre preocupada toda la noche. Mentí sobre un turno extra. Pero su mirada perforaba, no me mientas. Hijo. Los hombres no desaparecen sin razón. Cenamos en silencio. Él cuchilló cortando el queso como mi paciencia. Carmen. Ajena. Parloteaba sobre su novio. Un chico de la uni que promete matrimonio. Mi padre sonrió. Palmeando su mano, eso es. ¿Hija? Familia primero. Yo masticaba. El pan seco en la boca como ceniza. Preguntándome si alguna vez me miraría así. El sacrificio se volvió rutina. Cancelé citas con Adrián por emergencias familiares, el reuma de padre que requería masajes con linimento que olía a eucalipto y derrota. Las compras de madre en el mercado de la Esperanza donde cargaba cestas pesadas como cruces. ¿Lo entiendes? ¿Verdad? Le decía por WhatsApp. Viendo los puntos suspensivos como lágrimas digitales. Él respondía, sí. Pero duele. No quiero ser tu secreto eterno. Y dolía a mí también. Un vacío en el pecho que el viento del puerto no llenaba. Una tarde de niebla espesa. Que envuelve Santander como un sudario. Casi todo se desmorona. Estaba en el ático de Adrián. Desnudos en el sofá. Su cabeza en mi regazo mientras leía un libro de Lorca, poemas que hablaban de amores verdes y prohibidos. El timbre sonó como un disparo. Era el casero. Un viejo cascarrabias que subía a revisar la caldera. Adrián se vistió a toda prisa. Yo me escondí en el baño. Corazón martilleando contra las baldosas frías. Todo en orden. Gritó el hombre. Pero sus pasos resonaron como ecos de sospecha. Cuando se fue. Adrián me abrazó, esto no puede seguir así. Me estás matando. Miguel. Lágrimas calientes en mi cuello. Y yo. Mudo. Solo pude asentir. Sabiendo que el Vic ACH no era solo mío. Sino nuestro. La ciudad conspiraba. En la radio local. Un locutor conservador arengaba contra la agenda LGTB que destruye la familia española. Y mi padre subía el volumen. Asintiendo como a un evangelio. Yo servía en el bar. Oyendo murmullos sobre una pareja gay agredida en el barrio gótico. Moretones que nadie reportó por vergüenza.
El miedo se enraizaba. Raíces negras en mi alma. Y yo lo regaba con silencios. Sacrificando pedazos de mí por un paz ilusoria. Adrián empezó a distanciarse. No por falta de amor, sino por autodefensa. Nuestros mensajes se acortaron. De párrafos apasionados a emojis fríos. Necesito espacio. Escribió una noche. Y yo. Solo en mi habitación con pósters de Real Madrid que ya no me importaban. Lloré hasta que el colchón se empapó. El mar fuera de la ventana rugía burlón. Y yo me pregunté cuánto más podría soportar antes de romperme como una ola contra el muelle. La densa niebla del otoño en Santander se colaba por las rendijas de mi vida, humedeciendo todo lo que tocaba, las sábanas de mi cama solitaria. Los sueños con Adrián que se evaporaban al alba. El corazón que latía al ritmo de un reloj averiado. El bar se había convertido en mi purgatorio diario, sirviendo rondas a clientes que veían en mí un reflejo de su propia mediocridad, pero que olfateaban mi diferencia como perros de presa. Pepe, con su cojera de marinero viejo, me pinchaba. Miguel, ¿estás flaco? ¿No comes o qué? ¿O es que te estás volviendo como esos de la tele? Todo dieta y gimnasio. Reía. Pero el chiste cortaba hondo, recordándome que mi cuerpo, que Adrián adoraba, era aquí un sospechoso. En casa, la presión era un yugo invisible. Mi padre, postrado por un brote de gota que lo hinchaba como un pez fuera del agua, me reclamaba para todo, llevarlo al ambulatorio en taxi, donde olía a desinfectante y resignación, comprarle tabaco en el estanco de la esquina, donde el tendero me guiñaba, para el jefe. Cuídalo bien. Yo obedecía, cancelando otra vez a Adrián, que respondía con un ventendido que dolía más que un portazo. Mi madre, con arrugas que se profundizaban como surcos en la playa, me cocinaba platos extras. Come. Hijo, que te ves pálido. Pero su preocupación era una trampa. ¿Has pensado en esa chica del bar? La de pelo negro. Negaba con la cabeza, tragando la fabada como si fuera arena. Carmen era mi único faro, inocente y cruel en su candor. Salió con su novio a bailar al escenario Santander. Y volvió eufórica. Hermano, bailamos toda la noche. Deberías venir. Encontrar a alguien. La abracé, oliendo a su perfume barato. Y susurré, tal vez. Pero en mi mente, era Adrián quien giraba conmigo en la pista, su mano en mi cintura firme como ancla. Ella notaba mi ausencia. Estás raro últimamente. ¿Problemas en el amor? Su pregunta era un gancho. Y yo lo esquivé con una broma sobre el trabajo. Pero el secreto me carcomía. Un gusano en la manzana de nuestra familia. Adrián y yo nos reconectamos en una noche de bochorno inusual, cuando el aire del Cantábrico se volvía pegajoso como miel. Me citó en la península de la Magdalena, donde los bancos de madera crujen bajo el peso de amantes anónimos. Llegué con el corazón en la garganta. Y allí estaba, fumando un cigarro con la vista perdida en el horizonte. Te echo de menos, dijo sin preámbulos. Y me besó con urgencia, sus dientes rozando mi labio inferior como un aviso. Hicimos el amor en su coche, aparcado en un mirador olvidado. El vidrio empañado por nuestros jadeos. El mar testigo indiferente. Después, tumbados en el asiento trasero, me confesó, no aguanto más los medios tiempos.
Quiero todo o nada. Sus palabras eran un ultimátum envuelto en ternura. Y yo prometí cambio, sabiendo que era una promesa hueca. El sacrificio escaló. Mi padre empeoró. Y el médico habló de estrés acumulado, mirándome como si yo fuera la causa. Pasé noches en vela a su lado, cambiando compresas frías en su frente surcada de venas, oyendo sus delirios sobre el mar que se lo traga todo. No me falles, Miguel, murmuraba en la fiebre. Y yo asentía. Mi propia fiebre, el deseo por Adrián ardiendo en silencio. Cancelé una exposición a la que él me había invitado. Un evento en la galería donde expondría fotos de parejas queer en Bilbao. Lo siento. Escribí. Familia primero. Su respuesta tardó horas, entiendo. ¿Pero cuándo seremos nosotros la familia? La humillación pública llegó como una ola traicionera. En el bar. Un turista de Barcelona. Con acento catalán y ojos curiosos. Me coqueteó abiertamente: eres guapo. Chico del norte. Sales después. Pepe lo oyó y estalló: vete a la mierda. Marica. Aquí servimos cerveza. No mariconadas. ¿El turista se fue? Pero Pepe se volvió a mí: dime que no eres como él. Miguel. Dime que eres normal. El bar se congeló. Vasos suspendidos. Y yo forcé una risa: claro que no. Soy como tú. Un puto hétero aburrido. Pero dentro. Moría un poco. El veneno de la mentira filtrándose en cada célula. Mi madre lo intuyó esa semana. Me encontró mirando el móvil una foto de Adrián en la playa. Sonrisa radiante y su mano se posó en mi hombro: hijo. Si hay algo, puedes contármelo. Su voz temblaba. Un puente tendido sobre el abismo. Pero el miedo me paralizó. Nada. Mamá. Solo un amigo. Ella se retiró. Derrotada. Y esa noche oí sus sollozos amortiguados por la pared. Rezos entrecortados por un hijo que se le escapaba. Adrián se impacientó. Nuestros encuentros se volvieron raros, cargados de reproches velados. Estás eligiendo a ellos sobre mí. Acusó una tarde en su ático, mientras el sol poniente teñía la bahía de sangre. No es eso. Supliqué, arrodillándome ante él, besando sus manos como un penitente. Hicimos el amor con rabia. Uñas clavándose en espaldas. Gemidos que eran gritos ahogados. Pero al amanecer, la grieta era más ancha. Decide, Miguel. O sales del armario. O esto acaba. El Vic ACH bullía. Un caldo espeso de dolor y negación. Yo me hundía en rutinas: limpiar el anzuelo oxidado de padre. Servir cañas con sonrisas falsas. Ignorar los mensajes de Adrián que parpadeaban como faros lejanos. Santander. Con su belleza implacable, el faro de Cabo Mayor parpadeando en la noche. Me recordaba que la libertad era para otros. Y yo, atrapado en la marea baja de mi propia cobardía, me preparaba para el inevitable tsunami. El turning point llegó como un golpe de mar en plena tormenta. Cuando el cielo de Santander se abre y lo arrasa todo sin piedad. Era un sábado de diciembre. Viento del norte azotando las persianas como dedos acusadores. Y mi padre decidió que era día de hombres: una partida de mus en el casino del Sardinero.
Donde el humo de puros y el brandy viejo disfrazan las miserias. Ven. Miguel. Deja de holgazanear. Gruñó desde la cocina, abotonándose la chaqueta raída que olía a naftalina y a mar. Acepté. Porque negarme era invitar la sospecha. Y ya cargaba suficiente. Adrián me escribió esa mañana: te necesito. Ven al ático después. No acepto excusas. Su tono era desesperado. Un salvavidas en el caos. Pero el mus me ataba. Prometí ir tarde. Y él respondió con un corazón roto que me perforó el pecho. En el casino. El aire era espeso. Risas roncas de jubilados apostando fichas como si fueran almas. Mi padre jugaba con ferocidad. Palmeando mesas, malditos cántabros. Siempre flojos. Bebí más de la cuenta. El brandy quemando la garganta como arrepentimientos. Y cuando sonó mi móvil, Adrián llamando. Lo silencié. El zumbido perdido en el murmullo. La noche se torció cuando volvimos a casa en taxi. Padre eufórico por una ganancia de 20 euros. ¿Ves? Hijo. Eso es ser hombre, arriesgar y ganar. Entramos riendo. Pero el salón estaba iluminado, mi madre, pálida como la luna llena, sostenía mi teléfono. Se te olvidó en la mesa, dijo. Voz quebrada. Y allí, en la pantalla abierta por error, el mensaje de Adrián: si no vienes, es el fin. Te amo. Pero no puedo con tus mentiras. Foto adjunta: nosotros en la cala, besándonos. Expuesta como una confesión. El silencio cayó como plomo. Mi padre arrebató el móvil. Sus ojos enrojecidos escaneando la imagen, y yo, con los labios en su cuello. Mar de fondo. Hijo de la gran puta. Rugió, lanzando el aparato contra la pared. Cristal astillándose como mi mundo. Mi madre ahogó un grito, cruzándose de brazos como escudo. ¿Qué es esto? Miguel. Es verdad. Su voz era un lamento. Y yo, congelado en el umbral, sentí el suelo abrirse. Padre me agarró del cuello de la camisa. Aliento a brandy y bilis: dime que es falso. Dime que no eres un jodido maricón. Las palabras me abofetearon. Y el shock me dejó mudo. Lágrimas calientes traicionándome. Contesta. Cabrón. Nos has deshonrado. Golpeó la mesa. Platos tintineando. Y mi madre intervino: Ramón. Por Dios. Es nuestro hijo. Pero él la apartó: nuestro hijo. Esto es una aberración. Un pecado que manchará a toda la familia. Corrí al baño, cerrando la puerta con pestillo tembloroso. Vómito subiendo como bilis negra. Me miré en el espejo empañado, ojos rojos. Cara demacrada. Un extraño que había fingido ser yo. Afuera. Los gritos, padre bramando sobre echarme a la calle. Madre sollozando: no nos hagas esto. El teléfono roto yacía en el salón. Testigo mudo. Y yo me hundí en el suelo frío. Rodillas contra pecho. El mundo reduciéndose a un zumbido sordo. Adrián llamó al fijo: mi madre debió darle el número en algún momento. Y su voz, distorsionada por el auricular que padre sostenía: déjame hablar con él. Por favor.
Padre lo cortó, no te acerques a mi casa. Degenerado. O llamo a la policía. Colgó. Y el silencio posterior fue peor, un vacío donde mi vida se evaporaba. Carmen llegó de su cita. Ojos desorbitados al ver el caos. ¿Qué pasa? Madre la abrazó. Susurrando nada. Hija. Ve a tu cuarto. Pero ella me miró. Entendiendo más de lo que decía. La noche se estiró eterna. Padre se encerró en su habitación. Portazo como sentencia de muerte. Madre llamó a la puerta del baño. Miguel. Abre. Hablemos. Pero no pude, el pánico me paralizaba. Un témpano en el pecho. Pensé en huir. En saltar por la ventana al patio trasero donde los gatos maullan en la oscuridad. Pero las piernas no respondían. En cambio, lloré hasta el agotamiento. El suelo húmedo bajo mí como el mar que tanto temía. Al amanecer, la niebla cubría la bahía. Y yo salí del baño como un fantasma. Madre preparaba café. Ojos hinchados, siéntate. Hijo. Padre no apareció. Hablamos en susurros, no lo entiendo. Miguel. ¿Desde cuándo? ¿Por qué no nos dijiste? Su confusión era un cuchillo. Y yo confesé fragmentos, el beso en la fiesta. El amor que creció como maleza. El terror a su rechazo. Ella lloró, te queremos. Pero esto es duro. La gente hablará. Prometí terapia. Cambio mentiras piadosas para mantener la paz. Pero dentro, todo era cenizas. Adrián me esperó en el puerto esa mañana. Cara de mudada. Lo siento, dijo, abrazándome pese al frío. No quería forzar. Pero el daño estaba hecho, mi secreto. Expuesto como un naufragio en la playa. Volví al trabajo esa tarde. Pepe chismorreando, oí algo de tu casa anoche. ¿Todo bien? Asentí. Sirviendo cañas con manos inertes. Pero el mundo había cambiado, miradas laterales. Susurros que seguían mi espalda como sombras. El rock bottom fue esa noche. Solo en mi cuarto. Con el mar rugiendo afuera. Me corté el pelo con tijeras romas. Un acto de expiación fallida. Mechones negros en el suelo como luto. Llamé a Adrián, se acabó. No puedo. Su silencio fue el más doloroso. Un corte limpio en el alma. Colgué. Y el vacío me envolvió. Y paralizante. Como si el Cantábrico me hubiera tragado al fin. No había escape. Solo la deriva en aguas negras. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la bahía de Santander, sino un quiebre silencioso. Como el hielo que se resquebraja bajo el peso invisible del invierno. Días después del desastre. La casa era un campo minado, padre evitándome como a un apestado. Su silla en la mesa vacía como un veredicto, madre cocinando en silencio. Platos que sabía a cartón, Carmen lanzando miradas compasivas que dolían más que la ira. Yo vagaba como un sonámbulo. Turnos en el bar donde Pepe fingía normalidad pero sus chistes se habían secado. Y noches en vela mirando el techo agrietado. Donde las manchas parecían mapas de mi ruina. Adrián se había ido. Dejó el ático. Un mensaje escueto, necesito tiempo. Cuídate. Sus palabras eran un adiós disfrazado. Y el vacío que dejó era un pozo sin fondo.
Intenté llenarlo con rutinas, correr por el sardinero al alba. Pies hundiéndose en arena fría. El mar lamiendo mis tobillos como un amante rechazado, terapia en el centro de salud. Donde una psicóloga de 50 años con gafas gruesas me preguntaba, ¿qué sientes? Y yo respondía nada. Porque el entumecimiento era mi nuevo estado. Pero el quiebre vino en Navidad. Cuando Santander se adorna de luces que parpadean como falsas esperanzas. La familia se reunió en la salita. Árbol raquítico con bolas descoloridas. Y padre, con su mejor camisa, propuso un brindis, por la familia. Por lo que queda de ella. El queda fue un dardo. Y mi madre, nerviosa, sirvió turrón que nadie tocó. Carmen intentó aligerar, mira. Miguel. Te compré esto. Un libro de poesía Lorca. ¿Irónico? Pero padre lo vio y bufó, más mariconadas. Guárdatelo. No pude más. El calor subió como bilis. Y me levanté. Voz ronca pero firme, basta. Padre. No soy una vergüenza. Soy tu hijo. Y amo a quien amo. Si no lo aceptas. Vete tú. El salón se congeló. Tenedores suspendidos. Madre jadeó, Miguel. Padre se puso rojo. Venas hinchándose, ¿qué has dicho? ¿Insolente? Esta es mi casa. Pero yo continué. Palabras saliendo como vómito liberador, sí. Tu casa. Pero mi vida no. Adrián no es un error, es lo mejor que me ha pasado. ¿Y si por él me echas? Que así sea. Prefiero la calle al infierno de tus juicios. Silencio. Padre levantó la mano. Pero la dejó caer. ¿Ojos nublados por algo nuevo dolor? ¿Arrepentimiento? Sal de mi vista. Murmuró. Voz quebrada. Me fui. Chaqueta al hombro. Nevada ligera cubriendo las calles como velo. Caminé al puerto. Farolas doradas reflejándose en charcos. Y llamé a Adrián. Vuelve. Dije cuando contestó. Voz temblorosa. No más secretos. Te elijo a ti. Él dudó, Miguel. ¿Estás seguro? Sí. O todo. O nada. Nos encontramos en su nuevo piso. Un cuchitril en el barrio del Río de la Pila. Con vistas a tejados húmedos. Me abrió la puerta. Barba descuidada. Ojos rojos, pensé que te había perdido. Nos besamos en el umbral. No con pasión ciega, sino con la urgencia de supervivientes. Hicimos el amor en un colchón en el suelo. Cuerpos entrelazados como raíces. Y después, envueltos en una manta raída. Le conté todo, los gritos. El portazo emocional. La libertad amarga del rechazo. No es el fin. Murmuró. Acariciando mi cicatriz invisible. Es el principio. Pero el clímax no resolvió nada, solo destapó la herida. Volví a casa al día siguiente. Maleta improvisada. Y madre me abrazó en la puerta, quédate. Hablaremos. Padre estaba en la cocina. Espalda encorvada, no sé cómo. Hijo. Pero. Intenta entender. No fue perdón. Sino tregua frágil. Palabras no dichas colgando como niebla.
En el bar. Lo solté, conté a Pepe y Luis. Voz temblando, soy gay. Y Adrián es mi pareja. Sus caras, shock. Luego silencio. Pepe tosió, joder. Miguel. No lo esperaba. Pero. ¿Eres tú? Sigue sirviendo como siempre. No fue aplauso. Pero fue algo de aceptación a medias. En esta ciudad de transiciones lentas. El cao trao fue interno, rechacé el sacrificio eterno. Dije lo indecible. Corté los hilos que me ataban. Pero la emoción no era euforia, sino alivio agotado. Como emerger de una resaca profunda. Adrián y yo paseamos por el Sardinero esa semana. Manos entrelazadas bajo el sol pálido. Y por primera vez. No miré atrás. Santander nos vio. Indiferente. Pero yo me vi, entero. Aunque roto. La resaca del clímax se asentó como la marea baja. Dejando conchas rotas en la orilla de mi vida. Santander no cambió de la noche a la mañana, las luces de Navidad se apagaron. Dejando fachadas grises. Y el viento siguió azotando como recordatorio de fragilidades. Adrián y yo nos mudamos a un piso compartido en el centro. Pequeño pero nuestro. Con ventanas que daban al mercado de la esperanza donde el bullicio de la vida cotidiana ahogaba los ecos del pasado. Él volvió a sus fotos. Capturando ahora parejas como nosotros en bancos públicos. Y yo seguí en el bar. Pero con la cabeza alta. Sonrisas genuinas que desarmaban chistes malintencionados. La familia pagó su precio en silencios y gestos torpes. Padre no habló de eso, el secreto ahora expuesto. Pero empezó a llamarme para ayuda con el barco. Excusas para verme sin confrontar. Una tarde. Mientras lijábamos la madera podrida del casco. Murmuró, tu hermano. Se ahogó por mi culpa. No vigilé. No quiero perderte a ti también. Sus palabras eran un puente oxidado. Y yo lo crucé, no me perderás. Vale. Solo. Ámame como soy. Asintió. Ojos fijos en el mar. Y por primera vez. No sentí juicio. Solo un hombre roto buscando redención. Murió 2 años después. De un infarto en alta mar. Y en su funeral. Bajo lluvia fina. Susurré, te perdono, al ataúd. El Cantábrico aprobando con olas suaves. Madre se curó a su ritmo, asistió a una misa por la unidad familiar. Pero empezó a cocinar para Adrián. Invitándolo a domingos con paella que sabía a aceptación tentativa. Es buen chico. Dijo una vez. Mientras lavábamos platos. Cuídalo. Carmen floreció, rompió con su novio por no encajar. Y en una cerveza compartida. Confesó, admiro tu valentía. Hermano. Se convirtió en aliada. Defendiendo mi historia en cenas familiares extendidas donde tíos chismosos callaban bajo su mirada fiera. Adrián y yo no ganamos grande, no hubo boda ostentosa ni viajes exóticos. Vivimos lo cotidiano, mañanas de café quemado. Noches de cine en el sofá con palomitas rancias. Pero en esa normalidad encontré la curación. El amor se volvió sólido. No fuego efímero, discusiones por facturas. Risas por fotos borrosas. Sexo que era hogar. No escape. Santander nos toleró. Luego nos ignoró. Y en esa indiferencia hallé paz, un paseo por el Pereda sin manos entrelazadas. Pero hombros rozándose.
Suficiente. La gente que nos hirió pagó sutil. Pepe envejeció solo. Su cojera peor. Contándome en el bar sobre hijos que no llaman, Luis. Divorciado. Bebiendo más. Sus chistes ahora autodesprecio. No fue venganza. Sino karma del mar, lo que siembras. Te lo devuelve en olas. Hoy. 5 años después. Camino por el malecón con Adrián. El sol de verano bañando la bahía en oro verdadero. Él fotografía una gaviota posada en un pilón. Y yo sonrío. Libre de sombras. No todo se resuelve, hay días de duda. Ecos de rechazos. Pero vivo auténtico. El mar mi testigo eterno. ¿Y si no hubiera roto el silencio? ¿Seguiría ahogándome en mentiras? La respuesta flota en el viento salino, mejor las olas que rompen que las que te arrastran sin fin.